Alhaji Alseyni ɗo. Naam. Jamaa Leeluma on. Naam. Yaltuɓe e jooɗiiɓe. Naam. E ley konngol association amen. Naam. No wi'ee ADL, Association pour le Développement de Leeluma. Naam. Mo ardii ɗum Alhaji Korka Juntu. Naam. Hiɓe ka meɗen e konngol, e ley konngol maɓɓe. Naam. Leeluma fotti o hewti ɗo hannde. Barikalla. Salmina on. Naam. Weltanoo on. Naam. Timmina teddungal. Naam. Ko Allah on neldi en e hoore Alhaji kon. Ko tooni. Naam. Meɗen weltori ɗum. Naam. Meɗen teddini ɗum. Barikalla. Meɗen tambi ɗum. Naam. Awa, si tawii ɗon feƴƴi. Naam. Haray e yettere Allah. Naam. Sabu teddingol ɗum. Naam. Meɗen seenode mogobaaɓe amen tedduɓe. Naam. Wondude e almaamiiɓe. Barikalla. Wondude e ceernooɓe. Naam. Wondude e taalibaaɓe. Naam. Wondude e njulaaɓe. Naam. E fonctionnaire ɓe. Naam. E sukaaɓe ɗuuɗuɓe. Naam. Haray ko ɗum waɗi si mi holliti ɗum. Naam. Ko anndingol on wonaaɓe fewjodeede Leeluma ɓen. Naam. Haray ɓe fow hiɓe ɗoo. Naam. Si woodii mo hewtaali ɗoo. Naam. Haray ko nganto. Barikalla. Men anndaa on fewndo ɗoo mo tawaaka e ndee fedde ɗoo. Naam. Fii yo nooto ɗoo tamboo ngal teddungal ngal Allaahu neldi en. Barikalla. Barikalla. Donc haray men alaa ka amen mo alaa ɗoo. Naam. Si no woodi non fuutiiɗo way alaa ka fuutotooɓe alaa. Naam. Haray meɗen tori. Naam. Kamɓe Alhaji ɗoo. Naam. Yo ɓe wonan en ka ngaynaako. Naam. Wonanta dammi mum ɗon. Barikalla. Ɗon geni mo orni 100. Naam. Si ko ngaynaako, 99 daaƴike. Naam. Haray hakkil makko koye ndi artaali ndi woni. Inchallah. Wona artuɗi ɗi. Naam. Donc, men faalaaka yo en heɓu ka men. Naam. Fuutiiɗo en. Naam. Mo geddetee woo yo on tigi hetto. Barikalla. Donc, haray meɗen tawa. Naam. E ɓe Allah teddiniri kay fay teddungal. Naam. Haray bee men weltora ɗum. Barikalla. Ko woni ngal teddungal? Naam. Ko duɗe tedduɗe. Naam. Wano Sagale. Naam. Ɗon anndi duɗal njanal no ɗon. Naam. Ka Seydi Abdoulaye ɓen ɗoo de. Naam. Wano Zawiya. Naam. Ka Alhaji Mamadou Ɓooyen ɗoo. Naam. Wano Weendu. Naam. Ka mawɓe amen ɓen Ceerno Alasana ɗoo. Naam. Ɓee ɗoo fow no ɗoo. Naam. Si ɓee ɗoo fow nootike e nokkuure. Naam. Haray ko min ni kon mi sikkaano heddii ɓaawo. Naam. Mo araali. Haray. On mo araali, yo Allah wallu men haray o yiwto. Amiin. O yaafoto fii ka en fow yo won huunde wootere. Naam. Mawɓe waajinora ñande goo. Naam. Ko seeni hiwragol ɓe faatunde. Naam. Ɓe wi'i docteur. Naam. Wo bonɗo ko woni wo ka woni. Naam. Bonɗo maraaɗo no ɓuri bonɗo waraaɗo. Naam. Ɓe inni min sabu bonnereeji an. Naam. Miɗo tawa non e jasinaaɓe laawol Labe Gundaara. Naam. Ka Falowu. Naam. Ka winndinoo ɗon Allahu Akbar. Naam. Ɓe inni hari nden ñande miɗo ɗon. Naam. Hannde ko députéjo hewti ka tande an ɗo. Naam. Hiwragol lan faatunde. Naam. Donc haray goɗɗo si Allah hokki mo balɗe. Naam. Haray ko alaa taw taƴo huunde. Inchallah. Si wonaa ɗum, haray wonaa mi arte nuulo ka mum. Inchallah. Kono Allah hewtini on ɗo hannde. Donc ɗum haray no holli ko men inni kon, men faalaaka e nder men yo en heɓu wonɗo sera. Naam. Wonɗo woo wonɗo yo eto hewta ka fedde men ɗoo ɗe. Barikalla. Donc haray menen konngol ngol. Naam. Ko juste naadugol yewtere nden. Naam. Mokobaaɓe amen tedduɓe ɓen no gaaɗe. Naam. Hiɗon gelii tummbondiral ɓe. Naam. E gasooɓe maakude ɗon ko maaketee kon. Naam. Ko ɗum waɗi haray meɗen wondi e Ceerno Alasana Weelu. Naam. Meɗen wondi e mokobaaɓe buy way haray ko anndi attiɗen fottude. Naam. Senngo nde weltaare ɗo. Naam. Wooday présentaaɓe fii yo gelo ko wonɓe seedii ɗo. Barikalla. Kono haray konngol yewtugol e innde Leelu maa ngol. Naam. Haray ko e junngo Alasana Weendu. Naam. Menen fottuɓe ɗo ɓen. Naam. Haa e mokobaaɓe Leelu maa ɓen. Naam. Woni ko men nattondiri. Barikalla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Haray konngol ngol ɗoo wanaa juutoowol. Eyyo. Tawi ko maaketee kon fow maakaama. Naam. Neɗɗo wi'aama yaa wowlu, mais wowlaa ko fanɗi ko. Goonga. Haray hiɗen gelii Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kanko woni yeesoojo men mo tawata si en ɗoworii mo en fanɗataa. Goonga. O yeetike en e maaku makko. Naam. من ولي من أمر أمتي شيئا. Naam. فرفق بهم. Naam. فارفق به. Allahu akbar. ومن ولي من أمر أمتي شيئا. Naam. فشق عليهم فاشدد عليه. Naam. Haray konngol ngol ɗoo ko tuggeten ɗum ko'e fof. Naam. Teddini président meɗen on ka coordination Alhaji Alhusayn e hikkiiɓe e maɓɓe ɓen. Naam. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe du'anii kala newinanɗo yimɓe ɓe. Eyyo. Non kadi konngol maɓɓe Ɓe wi'i yo Allah sattinan kala sattinanɗo yimɓe ɓe. Allahumma. Ko torotoɗen Alhaji Alsayni e ɓadiiɓe ɓe ɓe. Eyo. E jamaa men on fof. Naam. Ko yo en wonu yimɓe newaniiɓe yimɓe ɓen, ko ɗum Allah newinanta en. Eyo. Si aaden a yaññii ɓernde maa nden. Naam. A yiɗanii yimɓe ɓen ko yiɗanɗaa hoore maa kon. Eyo. A faalanaama mo bee ɓuttu e teddungal. Naam. Allah ɓuttinante aduna wo laakhara o. Goonga. Yo Allah ɓuttinan en aduna e laakhara. Konngol hikkitingol ɗon ngol. Naam. Wattanen yila. Eyo. Hay e gooto e men. Naam. Mo maraa ko wallira alaa. Naam. Kono giɗo. Naam. Mo addaali giɗo. Naam. Haray wanaa o giɗo e sooɓe. Eyo. En torike ɓee musiɓɓe meɗen. Naam. Ardinaaɓe nde mojobere. Eyo. Ɓee musiɓɓe men. Naam. Ɓe Allaahu arsiki ngal. Ayo. Ɓee musiɓɓe men. Naam. Taalibaaɓe ɓe Allaahu arsiki duɗe. Eyo. Yo ɓe fewtu e Alla ɓe fow. Naam. Yo ɓe sifa no waawi fewtirde Alla non. Eyo. Jon jawle en ko yo naftu. Goonga. Jon ganndal en ko yo fewtu Alla toron mo. Eyo. Jeejen mo haa ɓerɗe lagi, ɓiɓɓe Lagine ɗen fow wona ɓernde wootere, tawa mo bee ko maapanii ko oya. Eyo. Toroɗen Alla haa tawa ngalu ndii leydi ko fii men en fow. Goonga. Ɗum hay huunde lellirtaa en. Goonga. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allah yo huun. Amin. Allah watta en poore. Amin. Allah okkor en lanɗo yeɗaaɗo kadi e men. Kala ko yiɗanɗo en walloowo en. Allah.